A mae Johnson di llwyddo i atal y dacl, a mae'r croeser nawr yn chwilio am môr! A da chi yn teimlo bod hwnnw'n gyfle y dyle cif y môr fod wedi i lyncu. Di hwnna ddim yn drosedd gan Rodon, er mawr Siom. Ampedw, Johnson, mae Johnson yn cael dibyn o flas ar y chwarae, mae sôn yma hwnna fel hybrid! A mae Daniel James, dim anteisio, a gwedi llai na 10 munud. Mae Daniel James di sgorio ei chweched gol dros i wlad. Unrhyw berig yn tueddu dod yn dydi o'r asgell chwith. A mae'r ergyd mor gywir yn y diwedd. Zerarayen yn dod ar ymwelwyr yn gyfartal. Mae rhaid i Gymru fod yn ddisgybledig, a dydyn nhw ddim digon ddisgybledig. Ranos, sbiwch ar y lle! Sbiwch ar y lle! A mae Ranos di sgorio unwaith ar hagor. Fo symudodd i'r canol, nath neb fynd efo fo. Mae di sgorio i roi Armenia ar y blaen. Y bêl mewn gan Conor Roberts, Wilson, deallus, ergyd. Brennan Johnson yn gorfodi arbediad adweithiol, campus gan y golwr. Ffigiad hyfryd gan Ranod! A wyddoch chi be! O, bobl bach, mae'n dair. A mae'r peiriant sgorio newydd o Armenia di sgorio dwy gol am yr ail gêm yn olynol. Davies gafodd ei bennu'n dde! A mae Wilson di cael y gyntaf o'r ddwy gol sy'n hangen. Unwaith eto o dafliad Conor Roberts, a mae'r lle yma yn ysgwyd. Mae gynnu ni gefan hyn o na. Ranos! O, postyn! Mae'r postyn yn achub Cymru. Mae Cymru ni chollu hi morel o bawb i www. O, mae'n y gyfle fan hyn! Ac unwaith eto, mae'n gol! Ac unwaith eto, Zela Ryan sy'n sgorio. Nawr te, oedd na gic am yn ôl fanna. Pal yw, fydd y gardyn. O, mae'n goch! Mae'n goch i cif y môr!